Hello guys, welcome to APSC Pro. মই আজি Assam Tribune 6 এপ্ৰিল 2023 নিউজ লৈ আহিছোঁ। ফাৰ্ষ্ট নিউজটো চাওক আহক। ফাৰ্ষ্ট নিউজটোত কি কৈছে? ফাৰ্ষ্ট নিউজটোত কৈছে আপোনাৰ সুপ্ৰিম কোৰ্ট ৰিজেক্টছ অপজিশ্যন প্লি অন মিছ ইউজ অফ চেণ্ট্ৰেল এজেঞ্চিজ। তো সুপ্ৰিম কোৰ্টে আপোনাৰ চেণ্ট্ৰেল অপজিশ্যনে মানে আপোনাৰ সুপ্ৰিম কোৰ্টত এখন প্লি দিছিলে যে আমাৰ চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টে মানে ৰুলিং গভৰ্ণমেণ্টে বৰ্তমান কিছুমান চেণ্ট্ৰেল এজেঞ্চিজৰ মিছ ইউজ কৰে আৰু যোনটোৰ ওপৰত এখন প্লি দিছিলে সেইখন সুপ্ৰিম কোৰ্টে ৰিজেক্ট কৰিলে। কিয় কৰিলে, কেলে কৰিলে আমি পঢ়ি চাওঁ আহক। Observing that politicians do not have higher immunity, the Supreme Court on Wednesday refused to entertain a plea by 14 political parties led by the Congress alleging arbitrary use of central probe agencies against opposition leaders, asserting that laying down guidelines without facts of a criminal case will be very dangerous proposition. তো কংগ্ৰেছক লৈ পেলাই 14টা বেলেগ পলিটিকেল পাৰ্টিক গোট খুৱাই কংগ্ৰেছে লিড কৰি পেলাই এখন প্লি দিলে যে আমাৰ ৰুলিং পাৰ্টিয়ে কি কৰে, আমাৰ যোনবিলাক চেণ্ট্ৰেল এজেঞ্চিজ আছে সেইবিলাকৰ মিছ ইউজ কৰে আৰু একো মানে ফেক্ট অফ দ্য কেছ নোহোৱাকৈ ক্ৰিমিনেল কেছ হিচাপে মানে কৰিছে বুলি কৈছে, যোনটো মানে ইটছ ভেৰি ডেঞ্জাৰাছ। ঠিক আছে, তো এতিয়া চাওক, নেক্সটটো চাওক। এ বেঞ্চ অফ জাষ্টিছ DY Chandrachud এণ্ড জাষ্টিছ PB Pardiwala expressed disinclination to entertain the petition, saying court are always there for taking up the grievances of political leaders as they do for common citizens. ঠিক আছে, I think that in the absence of the specific fact for us to lay down the general principle of law is again a very dangerous proposition. Once we have the fact in a case or group of case, then we can lay down law not just for that case but as a general principle, said CJI while refusing to entertain the plea. তো আমাৰ CJI কৈছে যে আমাৰ এতিয়া যোনটো কেছ চলি আছে এইটো কেছৰ একো ফেক্ট নোহোৱাকৈ বা একো আপোনাৰ নোহোৱাকৈ তথ্য নোহোৱাকৈ যদি তেখেতে কিবা ভাৰ্ডিক্ট দিয়ে বা কিবা কৰে সেইটো মানে ভাল কথা নহ'ব। এটা ওপৰত বেছ কৰি পেলাই, এটা কেছৰ ওপৰত বেছ কৰি পেলাই। কিন্তু এই যোনটো ইহঁতি এতিয়া ধৰিছে পইণ্টটো চেণ্ট্ৰেল এজেঞ্চিজৰ মিছ ইউজৰ, যদি এনেকুৱা ঢেৰ কেছ আহিলে হয় একেলগে এটা গ্ৰুপত আহিলে হয়, তো এসোপা মানে কেছ আহিলে হয় এটা ছেইম বস্তু লৈ পেলাই যোনটো মানে মিছ ইউজ অফ চেণ্ট্ৰেল এজেঞ্চিজ, তেতিয়া তেখেতসকলে মানে কিবা ৰায় দিব পাৰিলে হয় তাৰ ওপৰত, তেতিয়াহে এইটো জাষ্টিছ প্ৰিভেইল হ'লে হয়। ঠিক আছে, the difficulty in your petition is that you are trying to extrapolate the statistics into binding legal guidelines which effectively would apply. You are aware of the fact these statistics pertain only to politicians. At the same time, you are aware of the fact that guidelines can not only apply to politicians do not have higher immunity. তো তেখেতসকলে যোনটো বস্তু লৈ আছে এইটো অকল তেখেতসকলৰ মতে মানে এইটো অকল পলিটিচিয়ানছৰ মানে ফৰে বস্তুটো হয় আৰু গাইডলাইন্সবিলাক অকল পলিটিচিয়ানছৰ কাৰণেতো নহয়, এজ এ হোল গোটেই আমাৰ পাব্লিকৰ কাৰণে হয়। তো এতিয়া যদি সেইটোৰ ভিত্তিত কিবা CJI কিবা কৰে তো সেইটো ভাল কথাটো নহ'ব। আৰু পলিটিকেল লিডাৰ্ছবিলাকৰ ইমান হায়াৰ ইমিউনিটিও নাই যেনেকৈ আমাৰ প্ৰেছিডেণ্ট বা প্ৰাইম মিনিষ্টাৰৰ আছে। তো চেন্সিং ইটছ disinclination, senior advocate AM Singhvi appearing for the political parties seek permission to withdraw the petition which has granted. তো এতিয়া AM Singhvi যোনে এপিয়াৰ কৰিছিলে আমাৰ অপজিশ্যন পাৰ্টিজৰ হৈ পেলাই, তো তেখেতে সেই পিটিশ্যন যোনখন দিছিলে সেইখন উইথড্ৰ কৰিবলৈ বাধ্য হ'ল। Learned counsel seeks permission to withdraw the plea at this stage. The petition is accordingly dismissed as withdrawn, the bench ordered.
The bench said it is always willing to take up a single case or a group of cases where a political leader has been targeted to silence the violence. Come to us with one or more cases together, we will certainly deal with this. তো আমাৰ চিজে কৈছে যে অকল এটা কেছৰ ভিত্তিত যদি আমি জাজমেণ্ট দিব যাওঁ তেতিয়া সেইটো মানে কি হ'ব, এইটো বায়েছড হ'ব ন, এইটো ট'টেলি বায়েছড হ'ব, কাৰণ অকল পলিটিচিয়ানৰ কাৰণেতো নহয় ন গাইডলাইন্সবোৰ, এইটোতো গাইডলাইন্স এজ এ হ'ল গোটেই আমাৰ ইণ্ডিয়াৰ কাৰণে হয়, এজ এ হ'ল আমাৰ গোটেই ইণ্ডিয়াৰ কাৰণে হয় নে নহয়? তো অকল যদি হেৰিৰ ওপৰত দিয়ে তেতিয়াতোতো এইটো আপোনাৰ একদম বায়েছড হৈ যাব। তো সেইকাৰণে তেখেতে কৈছে যে কাম টু আছ উইথ ওৱান অৰ মোৰ কেছেছ টুগেডাৰ উই উইল চাৰ্টেইনলি ডিল উইথ দিছ। কৈছে যে আমাক এটা কেছ নহয়, 2-3-4টা কেছ একেলগে লৈ আনক আপোনালোকে, চাওক যদি ছেইম বস্তুটোৰ ওপৰত তেনেকুৱা কিবা হৈছে আগতেও নাইনচাফি হৈছে তেতিয়াহ'লে আমি সেইটোৰ ওপৰত কাম কৰিম। ঠিকে কৈছে বাৰু। ইট ছেইড দ্য ৰেমেডি টু দ্য এলিগেশ্যন ডেট দ্য স্পেচ ফৰ পলিটিকেল অপনেণ্টছ হেজ শ্ৰাংক লাইজ ইন দ্য পলিটিকেল স্পেচ itself and not in court. The top court was not in agreement with the submission that in cases which do not relate to bodily injuries and provide for a sentence of not more than 7 years and 7 years pre- and post-arrest guidelines needed to be framed. Besides the Congress, the parties to the petition include DMK, RJD, BRS, Trinamool, AAP, NCP, Shiv Sena, JMM, JDU, CPIM, CPI, Samajwadi, JNK National Conference Party. তো এইটোৱে আছিল প্ৰথম নিউজটো। এতিয়া আমি ছেকেণ্ডটো চাওঁ আহক। ছেকেণ্ডটো হৈছে NCERT drops certain portion on Gandhi RSS from history textbooks. The NCERT has dropped from its class 12 history textbook certain portion on Mahatma Gandhi and how his pursuit of Hindu-Muslim unity provoked Hindu extremists and on a ban on the RSS, triggering a row with the Congress accusing the center of whitewashing and distorting history. তো এতিয়া কিছুমান ছেকশ্যন যেনেকৈ আমাৰ গান্ধীজীৰ হত্যাৰ ছেকশ্যনটো আৰু RSSৰ ওপৰত যোনটো বেন লগাইছিল, তো সেনেকুৱা ছেকশ্যনছবিলাকৰ ওপৰত NCERTয়ে এতিয়া সেইবোৰ কিতাপৰ পৰা আঁতৰাই দিম বুলি কৈছে, আৰু যিটো কাৰণে কংগ্ৰেছে হোৱাইট ৱাশ্বিং কৰা বুলি কৈছে আৰু ডিষ্টৰ্টিং দ্য হিষ্ট্ৰী। হোৱাইট ৱাশ্বিং মানে তেখেতসকলে ক'ব বিচাৰিছে যে ধৰি লওক যেনেকৈ হোৱাইট ৱাশ্বিং, মই এটা এক্সাম্পল দিওঁ চিম্পলি, আমাৰ ব্ৰিটিছে আমাক বহুত লুটি পুটি খাই থৈ গ'ল, কিন্তু এতিয়া ব্ৰিটিছবিলাকে এইটো হোৱাইট মেনছ বাৰ্ডেন হিচাপে বুলি কৈ পেলাই এটা সময়ত সিহঁতি হোৱাইট ৱাছ কৰিব বিচাৰে, মানে সিহঁতৰ নিজৰ ভুলটো শুদ্ধ কৰি দেখাব বিচাৰে। তো সেইটোৱে কৈছে ইয়াত, আৰু ডিষ্টৰ্টিং দ্য হিষ্ট্ৰী মানে হিষ্ট্ৰীটো বৰবাদ কৰিব লাগে আৰু বৰবাদ কৰিব ওলাইছে সেইটো কৈছে। তো গান্ধীজিজ ডেথ হেজ had magically effect on communal situation in the country. Gandhi's pursuit, গান্ধীৰ মৰাৰ সময়ত এটা বহুত ডাঙৰ ইম্পেক্ট পৰিছে আমাৰ কমিউনেল চিটুৱেশ্যন অফ দ্য কাণ্ট্ৰিত। Gandhi's pursuit of Hindu and Muslim unity provoke Hindu extremist, আৰু আমাৰ গান্ধীৰ মানে যোনটো এটা লিবাৰেল কনচেপ্ট আছিলে হিন্দু আৰু মুছলিমক লৈ পেলাই, তো সেইটোৱে আমাৰ হিন্দু এক্সট্ৰিমিষ্ট ভাইসকলক বহুত বেছি মানে কি কয় উৎসুকতা কৰি দিছিলে, মানে একদম পূৰা জগাই দিছিলে মানে বুজি পাইছে ন। তাত এণ্ড অৰ্গেনাইজেশ্যনছ লাইক RSS ৱেৰ বেণ্ড ফৰ চাম টাইম আৰ এমং দ্য পৰ্চনছ ডিলিটেড ফ্ৰম দ্য টেক্সট বুক। তো RSSৰ নিচিনা অৰ্গেনাইজেশ্যন যোনবোৰ বেন কৰা হৈছিলে, তো সেনেকুৱা ধৰণৰ ছেকশ্যনছবিলাক আমাৰ টেক্সট বুকৰ পৰা এতিয়া ডিলিট কৰা হ'ব। তাৰপিছত দ্য পৰ্চনছ ৰেফাৰিং টু গুজৰাট ৰায়ট হেভ অলছ' বিন ড্ৰপ ফ্ৰম দ্য ক্লাছ 11 ছ'চিয়লজি টেক্সট বুক। তো গুজৰাট ৰায়টৰ যোনটো ঘটনা হৈছিল সেইটো আপোনাৰ কি কয় 11ৰ যোনখন ছ'চিয়লজি টেক্সট বুক আছে তাতে আছিলে, তো তাৰ পৰা সেইখন ৰিমুভ কৰা হৈছে। দ্য ৰেফাৰেঞ্চ টু 2022
2002 হ'ব লাগে communal violence in two class 12 textbooks. NCERT chief Dinesh Saklani, however, said the syllabus was rationalized in June last year itself. There has been no trimming of the curriculum this year. He said certain changes did not find mention in the rationalization notification earlier due to an oversight, and the issue should not be blown out of proportion. The Union Minister Shobha Karandlaje also defended defended the decision to remove this and other references from textbooks, saying the Congress was biggest manipulator of India's historical facts and the BJP was only correcting the wrongdoings of the past. তো কৈছে যে আৰু আমাৰ এজ ইট ইজ সদায় যোনখিনি কথা চলিয়ে থাকে যে কংগ্ৰেছে বহুত ডাঙৰ মেনুপুলেট কৰি পেলাই হিষ্ট্ৰী বদলাই দিছে, বিজেপিয়ে সেইখিনি শুদ্ধ কৰি গৈ আছে. এজ পাৰ্ট অফ ইটছ চিলেবাছ ৰেচনেলাইজেশ্যন লাষ্ট ইয়েৰ, NCERT citing overlapping and irrelevant as reasons dropped certain portions from the course including lessons on Gujarat riot, Mughal courts, emergency, Cold War, Naxalite movements. A text regarding communal politics began to lose its appeal in reference to the time after Gandhi's death in 1948 was also removed from the textbook. Congress President Mallikarjun Kharge slammed the BJP and RSS over the issue, saying no matter how much they try, they cannot erase the history. You can make changes in book, but you cannot change the history of the country. This is an attempt by BJP, RSS. They can try as much as they want, but they cannot erase history. Tagging a media report on the issue, Congress General Secretary Jairam Ramesh said on Twitter, witnessing with vigilance. Asked about the issue at a press conference, the Congress headquarters here, Manish Tiwari said the rewriting of history has been an ongoing endeavor of RSS and BJP. This is not the first time this happened. I recall that in the first and second NDA government in 1998 and 1999, this particular project was unveiled. The only thing I would like to say is that you can distort the history but you cannot erase it. তো এই গোটেই নিউজটোত কৈছে যে আপোনাৰ এইটো এটা প্ৰপগণ্ডা হয় বিজেপিৰ, কংগ্ৰেছে কোৱা মতে, আৰু বিজেপিয়ে কোৱা মতে কংগ্ৰেছে গোটেই জীৱন ভুলে কৰিলে, সেইখিনি সিহঁতি এতিয়া শুধৰাই আছে. এইটো এটা পলিটিকেল নিউজ হয়, কিন্তু আপোনালোকে আপোনালোকৰ ভিউটো কমেণ্টত দিব পাৰে. কাজিয়া পেচাল নকৰিব, ধাক্কা মুক্কি নকৰিব, আৰামছে দিব. ঠিক আছে, এতিয়া আমি নেক্সট নিউজটো চাওঁ আহক. India Bhutan friendship based on trust, mutual understanding, joint statement. India Bhutanor relation, আমাৰ জিগমে নামগিয়াল ৱাংচুক ইয়াতে আছে, দুদিনৰ ভিজিটৰ কাৰণে আহিছিলে. তো চাওক, India and Bhutan recognize that their long-standing development partnership is reflective of strong ties of cooperation and friendship based on trust and mutual understanding, a joint statement by the two countries said today. The document was released a day after Prime Minister Narendra Modi and Bhutanese King Jigme Khesar Namgyal Wangchuk held wide-ranging talks to further expand the already close ties between the two countries. The talks between Modi and the king came days after Bhutan Prime Minister Lothe Tshering said that China has an equal say in resolving the border dispute relating to Doklam Triangle. Sharing comments were seen by many in New Delhi as an attempt by the Himalayan nation to cozy up to Beijing. Through Bhutan maintained that there is no change in its stance on the border dispute involving the triangle. India and Bhutan shares an
exemplary bilateral relationship characterized by trust, goodwill, mutual understanding at all levels, strong bonds of friendship, and close people-to-people contact, the joint statement said. It said Modi and King agreed to closely work together for progress and development in the region as the economies recover from the COVID-19 pandemic. The King of Bhutan shared valuable perspective and insight on the significant reform process underway in Bhutan. The statement said King conveyed appreciation for invaluable support that India continues to provide for Bhutan's socio-economic development. Guided by the philosophy of gross national happiness in consonance with the priorities of the people, Royal Government of Bhutan, both sides recognize that the long-standing Bhutan-India development partnership is reflective of strong ties of friendship and cooperation based on the trust and mutual understanding. In the talks, it was also agreed to extend India-Bhutan energy partnership in area of non-hydro renewables such as solar and wind as well as in green initiative. On the proposed trilateral hydropower corporation among Bhutan and Bangladesh, India, both sides expressed their commitment towards greater sub-regional cooperation including in energy sector which would lead to increased interlinkage between economies of mutual benefits for stakeholders, the statement said. It said both sides agreed to further explain bilateral cooperation in area of trade and technology and cross-border connectivity and mutual investments. The two sides also agreed to work on long-term sustainable arrangements for exports of agricultural commodities from Bhutan and import of essential agricultural commodities from India. They also decided to explore long-term bilateral arrangements for assured supply of critical commodities from India to Bhutan such as petroleum, fertilizers and coal. The statement said that the two sides also agreed to take forward the project on the proposed cross-border rail link connecting Kokrajhar in Assam to Gelepu in Bhutan, based on engineering and technical survey completed by Indian Railways. This will be historic project as it will be the first ever rail links between India and Bhutan and will enhance the regional connectivity infrastructure as well. It said to expedite the operationalization of third international internet gateway of Bhutan. India is extending a concessional rate to reduce the cost of its operation. The statement said King's visit provide an opportunity for both countries to review the entire gamut of bilateral cooperation to advance our close bilateral relationship. তো এই নিউজটো আপোনাৰ টোটেলি ভূটান আৰু ইণ্ডিয়াৰ ৰিলেশ্যনশ্বিপৰ ওপৰত আমাৰ ইয়ৰ হাইনেছ দ্য কিং ভূটান তেখেত আহিছে আমাৰ ইণ্ডিয়াত টু ডে ভিজিটৰ কাৰণে। তো আমাৰ ভূটানৰ লগত ৰিলেশ্যনটো কিমান ভাল হয় কিমান বেয়া হয় সেইখিনি কথা ইয়াতে কোৱা আছে। আপোনালোকে পজ কৰি পেলাই আৰু 3-4বাৰ ৰিডিং মাৰিব পাৰে। নেক্সট নিউজটো চাওঁ আহক। G20 G20 nations urged to invest in any with immense market potential. Union Minister Dr. Rajkumar Rajan Singh on Wednesday said that Northeast has been relatively unexplored with immense market potential and urged G20 countries to invest in this region. তো আমাৰ নৰ্থ ইষ্টখন এতিয়াও আনটাচ মাৰ্কেট হৈ আছে বুলি কৈছে তেখেতে। তো আমাৰ ইয়াতে ইমেন্স পটেঞ্চিয়েল আছে এই মাৰ্কেটৰ কাৰণে। তো G20 কাণ্ট্ৰিজে ইয়াতে G20 কাণ্ট্ৰিজক আৰ্জ কৰিছে মানে যাতে আমাৰ ইয়াতে ইনভেষ্ট কৰে। তো ডেলিভাৰিং দ্য keynote address at B20 Business 20 event in Nagaland, Minister said the initiative like Prime Minister Development Initiative for Northeastern region showcased the importance begin as to development of the region.
Northeastern India is well placed to leverage this opportunity because even Prime Minister Narendra Modi calls the region new engine of the growth for India. So our Northeast konok new engine boli koise Prime Minister our growthor karone India's growthor karone. ঠিক আছে, this is the fourth and final B20 event being organized in Northeast. The first three conferences were held in Imphal as well and Gangtok. Altogether 60 delegates and 27 countries from 27 countries, 39 overseas industries and 24 diplomats participated in the program arranged by the Confederation of Indian Industry under G20 Secretariat of Ministry of External Affairs. The B20 is a group represent the private sector within G20, the premier forum for international economic non-cooperation. The Northeast is the India's gateway to Southeast Asia and will have seamless land and connectivity with the heart of ASEAN and beyond once the Indian-Myanmar-Thailand trilateral highway is complete. আমাৰ এই লাইনটো যোনটো এছিয়ানৰ ৰাস্তাটো বনি আছে এইটো বনিলে কি হ'ব এটা সাউথ ইষ্ট এছিয়াৰ লগত বহুত ভাল কানেক্টিভিটি হৈ যাব ইণ্ডিয়াৰ আৰু বাকি দেশবিলাকৰ তো এইটো আমাৰ নৰ্থ ইষ্ট হৈয়ে যাব In last 8 years, air connectivity in the region has doubled, while many northeastern states have for the first time found a place in the country's railway map, he added. আমাৰ ইয়াতে বহুত জায়গাত ৰেলৱে ষ্টেচন নতুন যোগ কৰি দিয়া হ'ল যেনেকৈ অৰুণাচল প্ৰদেশ মেঘালয় মণিপুৰ efforts are also being made to expand the waterways and length of the highways in the region has increased by 50%. আগতকৈ 50% বাঢ়িছে আমাৰ ট্ৰান্সপৰ্টৰ কানেক্টিভিটিছবিলাক the region was rich human resources base and it will help grow your business and northeast and beyond তো আমাৰ ইয়াতে বহুত হিউমেন ৰিচোৰ্চেছটো বহুত ভাল হয় বুলি কৈছে asking delegates to use platform like B20 to start conversation be the first mover and the union minister assured the foreign investor that 10 years down you will not regret তো 10 বছৰ পিছত আমি ৰিগ্ৰেট নকৰোঁ এনেকৈ যদি B20 এই যোনবিলাক ডিছকাশ্যন হৈছে কাম কৰি যাওঁ তেতিয়াহ'লে বহুত উন্নতি হৈ যাব B20 program focused on multilateral partnership in agriculture, food processing, tourism and information technology. Speaking on occasion, Chief Minister Nephew Rio said Nagaland, the land of festivals with its beautiful landscape, vibrant greenery and adopt indigenous people with rich and colorful culture hope to find a special place in the heart of G20 delegates. In the past, he said Nagaland was considered close to the rest of country and the world, perhaps due to relative remoteness and backwardness as well as its political history. Over the past 2 decades, it has opened up to the world. It now offers huge untapped potential in several areas of trade and services, including large unexploited and unexplored natural resources available in the states and especially for those who came early, the Chief Minister said. তো আমাৰ নৰ্থ ইষ্টত কিমান পটেঞ্চিয়েল আছে কি আছে G20 আণ্ডাৰত এইবিলাক ডিছকাছ হৈছে আৰু নেক্সট 10 বছৰৰ ভিতৰত যি হয় হয়তো এই G20 মিটিং কৰি যোৱাৰ পিছত আমাৰ কাৰণে বহুত ভাল হৈ আছে আৰু এই এছিয়ান ডেভেলপমেণ্ট ৰোড যোনটো কানেক্ট কৰিছে নতুন এইটো কমপ্লিট হৈ গ'লে আৰু ডেভেলপমেণ্টত বহুত হেল্প কৰিব আমাক চাওক নেক্সট নিউজটো এতিয়া নেক্সট নিউজ আৰু লাষ্ট নিউজ প্ৰেচিডেণ্ট টু ভিজিট আছাম ফ্ৰম টুডে তো আমাৰ প্ৰেচিডেণ্ট আমাৰ অনাৰেবল প্ৰেচিডেণ্ট দ্ৰৌপদী মুৰ্মু মেম তেখেত আহিছে আমাৰ অসমলৈ 3 দিনৰ ভিজিটৰ কাৰণে তো প্ৰেচিডেণ্ট উইল ইনগ্ৰেট গছ উৎসৱ বুলি এটা ফেষ্টিভেল 2023 কাজিৰঙা নেশ্যনেল পাৰ্কত হয় অন 7 এপ্ৰিল তো এই তেখেতে এইটো ইনগ্ৰেট কৰিব লেটাৰ ইন গুৱাহাটী সি উইল ফ্লেগ অফ দ্য মাউণ্ট কাঞ্চনজংঘা এক্সপিডিশ্যন 2023 তো কাঞ্চনজংঘা পাহাৰৰ বগোৱা যোনটো এক্সপিডিশ্যন হ'ব এই টিমটোৰ ফ্লেগ অফ মানে তেখেতসকলক আৰম্ভণিত মানে হেৰি কৰিবলৈ চেয়াৰ আপ কৰিবলৈ আৰু ৰাস্তাটো খুলি দিবলৈ মুকলি কৰি দিবলৈ তেখেতে ইনগ্ৰেট কৰিব তেখেতলোকৰ দলৰ যাত্ৰাটো On the same day, she will also grace the functions
and organized to mark the completion of 75 year of Guwahati High Court. Guwahati High Courtor যোনটো আমাৰ 75 years completion হৈছে সেই মিটিঙতো তেখেত থাকিব. On 8 President will make a sortie on the Sukhoi MK. তো তেখেতে তেজপুৰ এয়াৰফ'ৰ্চ ষ্টেচনত Sukhoi MK3 এটা শ্বৰ্ট ট্ৰিপ গ্ৰহণ কৰিব. আজিৰ কাৰণে ইমানখিনি আছিলে. থেংক ইউ.